mondop no chwng khulogwi rinai eba khe udbodhon khai rinai. Tini chini oro phai manjak phaikha chini Purba Chandpur ADC Village Committee ni chairman Ajit Debbarma, tai vice chairman borok gwnang Somen Debbarma, tai o jaga kwbangma elected bongni member rok, tai oro bazar committee, club ni joto adong rok, tai oro joto manjakha, tai taklai chini o 2021 ni je chini Durga Puja eba khe Osa Mwtai ni mondop no, o chini Sumili Hati ni Osa Mwtai ni mondop no tabuk chini o Purba Chandpur ADC village ni vice chairman, sorry, chairman, chini borom gwnang Satindra Debbarma, obono chini o phita no keji lama bisingtwi udbodhon eba khe khulok rwnai, bono chubanani bagwi chini o jaga ni no vice chairman, borom gwnang Somen Debbarma. Je tai chwng jotono keji raba khe kai, ya bokhorok rwnai. Acha, chini ungbo chairman bisingtwi kisa kok khnana muchungo. Tini je phita ramani bahai ma tongkha. Belai khe hambai. Osa mwtaini tini Belsosti. O salo ang kha bai khuk bai elakani amchaini joto borokno ani hamjakma yapharo tei kha kaham yapharwi, tini chwng phita rawi o Sunai Sumli Hatini je luajijak club, bazar committee tei panchayat obo hai khe combine khai je o puja songchamani. Hwnkhe obo success wngthung. Amchaini joto cherai okra, kusu, bebak borok oro thansa khe mililaiwi o puja no mani laithun, nai laithun, khulum laithun, tei hamari san laithun. Tei ang koboknai jate jotto amchaini okra chakra theke cherai khonai bebak chini bwsa bwtwi rok o puja ni bisingo santi babe, susto babe, kwchang kwchang khe painani bagwi ang joto amchaini borok rokno koi narwgo tei chini puja mondop o puja ni committee chongjak borok rokno bo ang obono borok jate obono tabuk corona ni o bisingtwi phano borok kaham khe porichalok paina twi. Acha, ma hati o kwlai tong? Obo wngkha Sumili Hati hinjago. Hwnkhe officially obono Sunai Bazar hinwi swijago. Obo Hejamara block ni under o. Oh. Acha. Thank you, hambai. Bono khub wari wari no nugo tini, hoito Osa mwtai ni thani bobo hamari sana rok phaikha na ba khura khulumkha, nwng le Osa mwtai rok khulumkha taklai ni? Nwng le taklai ni bisi o tamo rok hamari rok sanani narwkna muchungo? Oro khulumui bwsa bwtwi takhuk bukhuk borok no khulumui. Hwnkhe mo bo jaga tei bo block ni under kwlaikha? Hejamara block. O bazar tei Sumli Hati ta. Sumli Hati. Oh, belai khe hambai, bai no. Tai.